like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down where assassin, you can't suffocate my spirit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi nih guys di YouTube Kick Off HSR Wheel Ciputat, toko velg dan ban mobil terlengkap terupdate yang ada di daerah Ciputat. Untuk video kali ini kita lagi kedatangan mobil Mitsubishi Pajero Sport Dakar nih guys. Ingin diganti velgnya nih guys, pakai ukuran ring 18 dari HSR Wheel, modelnya Kumamoto, dan juga pakai loring kit dari HSR nih guys. Untuk velg yang digunakan ialah model Kumamoto HSR ring 18, lebarnya 9 inci dengan VCD mobil 6x1397, ET nya 20, warnanya semi matte black nih guys. Masih menggunakan ban lamanya nih guys, mereknya Bridgestone, ukurannya 265/60 ring 18. Ini untuk loring kitnya nih guys dari HSR Spring. Langsung saja kita lihat proses pemasangan velg dan bannya guys. Born from the ashes, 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 born from the. You can't suffocate my spirit. Setelah itu kita isi angin nitrogen nih, kita kasih dengan tekanan 35 PSI. Lanjut kita proses balancing nih guys, agar di kecepatan tinggi itu dia tidak bergetar. Dan ini lagi proses pencopotan dan pemasangan loring kitnya guys. Jangan lupa kita pakein centeringnya, ukurannya 67x110 guys. Setelah itu lanjut aja kita ke proses pemasangan velg ban ke mobilnya nih guys. Like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down where assassin, you can't suffocate my spirit. Setelah itu lanjut kita proses puring nih, bertujuan agar setirnya itu lurus ke depan, tidak ngebuang ke kiri atau ke kanan, yang bisa mengakibatkan bannya itu jadi makan sebelah. Slay 'em all. You'll never
terima kasih yang sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa support channel kami dengan cara subscribe, comment, like, and share agar channel kami terus berkembang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes, born from the. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king.